Para penumpang yang terhormat saat mendarat sudah dekat, namun hati terasa pekat mendengar jawaban yang menolak begitu cepat. Sudah lama Jo meronta-ronta inginkan dia, tapi sadar dia bukan lagi siapa-siapa. Silakan tetap duduk, jangan lupa jaga jarak dengan dia karena sadar dia sudah milik orang. Kenyangkan sambut pengamal dan harus tetap menerima kenyataan bahwa dia tak lagi memilih Anda. Tegakkan sadarku agar kuat melihat dia bersama yang lainnya. Melipat hati yang telah pupus akibat dia tak lagi menoleh memilih melupakan Anda. Buka penutup penjala tapi jangan lupa folder kenangan. Semua perangkat elektronik dimatikan termasuk merasa yang masih tersimpan.